Horas mari hita damang daerang donga sahapur siau di dia behita maringanam. Nuaing masuk mahita tu jamita minggu tanggal 2 Mei 2020 sada. Alani adorak so pinatol hasatani debata mat jumolo hita martangiang mahita. Debata Jehovah para sirohana sumur. Mau lihat di pasar rohanami dia siroham nama donga deha. Naing tumangion hatam hami Tuhan. Lahoga beo jahat di bagasan mulu nami asiroham. Totong Tuhan ukap roh hadup pikiran nami. Asa mangula jalan marparwi hatam di bagasan Yesus Kristus matanya kami asiroham sak malamul. Amin. Dihita damang denang donga sahapur siaon hatani debata di hita. Nagabe jamita di minggu kantate na tersurat di Pesalmen bidu 150 sian ayat sedasa rodi ayat onom sonom madilok di sini. Haleluya, puji hamu ma debata di bagasan habadion nai. Puji hamu ma ibana di hajak kajang ni hagugon nai. Puji hamu ma ibana ala hagugon na akan nasumurni. Puji hamu ma ibana hopartu hina gudang ni hati bulona. Puji hamu ma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu ma ibana mardongan arbab dohot sodam. Puji hamu ma ibana mardongan tali syak dohot panutoron namar liat. Puji hamu ma ibana mardongan hasabi dohot tulila. Puji hamu ma ibana mardongan ugum panggora. Puji hamu ma ibana mardongan ugum panunggahi. Sudi namar hosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Dita kadamang denan donga sahapur siaon. Mamuji debata pasangapot debata di bagasan ngulon alana taida do aha pabahenan di debata na tumacay balga di bagasan ngulon tapuji tapasangat goarma nabadiai disaluhut asin di rohan di debata nama dongani ngulu nihita hajok dimulai do turbukta madok haleluya haleluya marharwa doisan hata heber na didok haleluya puji Yahweh Tuhan puji Tuhan wasa mamuji Tuhan alani didok dison habarionna ala di mana hajak kadang ni hagugunna ala hagugunna kana sumuru ala ni hinagurang ni hati bulon idu didok puja mo ala ni hagugunna ala ni hati bulon ala ni habarion mamuji debata di bagasan ngulu iro nadi arahon ditogihon parpesah menon mamuji debata ditogihon mamuji hita mamake aka alat-alat instrumen nadi dok na puji hamu mamadongan suara ni sarune mardongan arbab do sordam mardongan talisya do panotoron namar liat mardongan hasabi do tulila mardongan ogum panggora mardongan ogum panonggahi sudina aka alat-alat musik mamuji debata pakeo mailaho mamuji debata dina di bulonna di hagogonna di habadiahonna di hajak kajang ni hagogonna tabuji debata kamang kenang donga sahapur siaon tapuji do debata di bagasan nguruto manang nadang tapasangap do debata di bagasan nguruto manang nadang terus lo hita mamuji debata memuji Tuhan di dalam hidup kita adalah suatu hal yang baik ala tamodo tamaru ibana pujion tamaru ibana pasangapon marende mamuji debata itu dok bukan dete marende ya Tuhan mamuji ho o debata sangap doho marende ya Tuhan mamuji ho
doho sangat do debata marende hita marite akai de puji-pujian tua do pande debata ala ni asido kolong rohan ala ni hati bulona ala ni hagogonna totong mangaramoti madongani hita mangurubi hita di bagasan muluton lani akamang kenang sotun salah hita mamake aka alat-alat instrumen aka alat-alat musik doh mamake dirita edeta mamuji de bata ai marede do hita didok do dison sude nama hosaiku mamuji jabo sude dadong terkecuali sude nama hosa mamuji de bata jalai dok ma halil puji Tuhan kamang kenang hita daw asaha porseon topik ni minggu ta sudena marhosa ikum mamuji Jehovah kita salukna alani denggan di basana dohot hati pulonna tapuji madebata tama sangat guarna nabadiai alamacai takas do pangurupion takas do denggan bahasa di debata takas do nang haluau nabi natupan ini bapak di bagasan nguluto lunga sae dosata alani puji made bapak ta puji magwarna na sumpati minggu kan tate endeo kamu ma di Jehovah edenepa ta edehon edenepa edenai baru labatanna ado ngolu nai baru di bagasan nguluta ido na di tokihon di minggu kan tate on marede mangede onedene baru merasakan ada hidup baru ngolu naik baru di bagasan kama kenang di liturgi mulut tabereng sangat mempengaruhi do parede marede marhite di acara ibadah-ibadah tabake do alat musik marang na keyboard drum dohot aka alat-alat musik nasing seruling dohot musik aka saxophone trompet dohot ngelan nasing dalam ta'ala lasro hata ala diurupi debata didongani debata rohita tak puji taende holong ni rohana di bagasan ibadah pe godang do nama rede markor suara sada 24 marangna suara sada 27 aka ina pungan ina dohot akaragam nasing marede adong harmoni adong peresapan lagu alai mamuji debata unang asal-asal ikon tajiwai do lagu ikon tajiwai do adong harmoni adong hadeng ganon nah di paredeoni unang asal-asal marede hita alai tapa sahat mai de puji-pujian ta turu pandidi pata di bagasan hibul ni roha di bagasan nangari sapi sarana kamanginang molo marede ta tungso nang rohaku di ba Yesusi tare sapi lebih ala sonang rohata di ba Yesus alai beda do muse boloi do tungso nang rohaku di ba Yesusi marede ta ledang edidak tare sapi jala pikiratan linglung dang tajiwai dang tahanguluhon ede ido narumik parmusikonipe tajiwai tahangulur asa tarida hinauli ni aka ede wado hita contohna laho mamuji debata marhiti aka alat-alat musiki asabi tulila sarupa denggan uli dang asal-asal no paning di palu hasapi di palu tulila di palu ogung alai dang asal-asal dong harmoni adong hadinggan haulion marhiti aka saluhuk naing adong use ritme nama cai uli kudang bepe naneng taidaro mamuji debata adong ekspresi nata patuduhon nama cai luar biasa alanido hita akamang kenang gudang do hita marete mamuji debata
Ede pujian ini boido patuduhon menunjukkan ideologi, menunjukkan kesembuhan, menunjukkan suatu sukacita. Ini idok boido edei mabah kita tangis, boido edei mabah kita mekel, malas niroha. Alani ede nama cai mengubah nguluta, boido edei berubah selalu. Ngoloi dok hata namalo Ludwig van Beethoven madok musik bisa mengubah dunia ini. Labatanna molo di bagasan lasiroka, molo di bagasan harmoni nadenggan, boido musiki nauli nadengani mengubah selalu. Ido benda dia cara ibadah nang di parminggon gudang marede kordo dia lana asing paredeon dia kasa bukede gudang alani ido mabahik kita malasiro alai tare sapi mede dot hahonan ojahan ede unang asal-asal ede ikon marede do hita alai adong maknani ede unang atong asal ede buku ede tei berdasarkan teologi nama cai bagas doi jala takas lui daida bupe detai macai uli baduduhon mengubah menggugah hita asagabe marede di bagasan menghayati lagu tonga kamangkai nam marede mahita ala saluhu na papahenan ni debata minggu kan tate ahape nabinaen ni debata di bagasan kalutong saluhu nai khobar tulomoni rohani di batama na saut di bagas multa tung raga pinatadu marede marla siroah hita hapinatadu alai unang asal marede tare sapi mai detai tare sapi ma unang asal mar musik ala instrumen nadenggan na mempunyai suatu na menggubah nguluta menggugah hita asa gabe bui hita lam hibul wata memuji debata marla siroah hita Allah ibana dan timbul ibana nagugu na totong mangaleho di hita asin roha ganu parigan tiki da puji debata marede hita mengobati rasa kesedihan kita ededo nabui mabayan seorang rohata dot aka alat-alat musik mabayan lam girang hita memuji debata alai unang asal nama rede unang asal-asal musik alai musik tapake ma alat-alat musik macadinggan nauli na unang asal makuling musiki alai gabe musik nama pai gaor hagaoro unang asal nama rede mabai marede akka gama pain hagaoro alai muji Tuhan marasapi lagu na bermutu na totong buku de tahun cara tapake alat musik di bagasan hari puji ma Tuhan minggu kantateon dan puji tapasangak ma ibana di bagasan ngulu tahun mahite asilokan suri nama kosa memuji debata amin matang yang kita debata Jehovah para surana semua mau lihat ma di hatam nak putangnya ukan toho ma itu tutup pakion nami nasa ngulu nami dohot akka saluhuk na hasabi tulila ogun dohot ragam nasi musik laho memuji ko sudah nama kau sama mujibu ala ni hati belum ala gogumu saluhuk napa namu di bagasan ngulu nami tama pujion nami ho Tuhan di bagasan ngulu nami urubi par gogoi hami Tuhan di bagasan Yesus Kristus matanya kami seram sak ngulu amin.